jual penuh. Oh, dan play dah kan. Buka. Yang ini suasana ujian. Pi kena pirang tang. Ya, jadi kalian jadi bab masalah khitbahnya makna khitbah dengan kasrah kha iaitu pinangan ataupun lamaran. Wahya dan bermula dianya khitbah itu iltimasul khatibi min makhtubatin nikah. Itu iltimas. Iltimas baru ada bermakna? Menuntut si khatib. Si khatib orang yang khitbah, orang yang lamar. Khatibnya orang agam. Orang jak lamaran, jadi menuntut oleh orang jak lamaran minal makhtubah daripada perempuan yang kenang lamaran nikah akan nikah. Jelas itu maknanya khitbah. Arti khitbah adalah tuntutan seorang laki-laki yang melamar si perempuan yang dipinangnya untuk menikah. Ini lamaran lah istilah katanya. Jadi menuntut oleh seorang laki-laki yang ingin menikahi si perempuan tersebut untuk dibelangsungkan pernikahan, maka disebutkan dengan khitbah. Kaji ya mentang ya hana kira khitbahnya. Ya ororaya jak baurinang jak bauragam. Ya hana kira khitbah. Jadi khitbahnya betul-betul iltimas tadi. Jadi menuntut orang yang orang laki-laki yang jak lamarnya daripada perempuan akan nikah. Jadi tuntutan kepada menikah. Ya, nampak kan? Jadi boleh cara nanti dengan cara gepegah I love you pul tu. Long galak keron. Kompi baik long galak mentang nya maya long galak mentang. Tujuan tu menikah je. Long galak keron rencana long menikah dengan ron ni. Hanya juga disebut dengan kategori dengan kategori khitbah, iaitu lamaran. Ya, benar. Biasa punya katanya tawakilah bak gop tayak lamaran benar. Tawakilah bak dengkui mum, tawakilah bak tuha kampung ya kan. Sehingga tuha kampung lah yang petruh iaitu lamaran katanya kepada sira urinang yang ingin katanya nikahi. Maka silakan terserah datang sendiri boleh, datang melalui perwakilan itu pun dibolehkan. Ana buku. Yang intinya tujuan adalah menuntut orang yang lamaran kepada yang dilamar untuk menikah. Hanya yang intinya. Kemudian wala yajuzu ayyusarriha bi khidbatin mu'taddah an wafatin aw talaqin bainin. Ya, aw raja'iyyin. Kemudian yang perlu diketahui bahawa tidak bolehlah bahawa secara terang-terangan ianya seseorang dengan khitbah. Jadi ada larangan khitbah, lamaran kepada orang yang masih dalam masa iddah. Ya hanggebi. Jadi mio secara terang-terangan ia tidak dibenarkan untuk melamar seorang perempuan di dalam masa iddah wafat, iaitu meninggal suami. Tira suami meninggal, maka datang seorang tu mengadakan lamaran tidak diperkenankan sebelum dia habis masa iddahnya. Maka pada masa iddah jika ingin secara terang-terangan. Cuman jika untuk sindiran untuk nak hukum berlaku di ukur tadi. Jadi yang perlu ketahui siraurinang yang dalam masih iddah meninggal si suaminya, hati payah preh kan bulan 10 hura payah preh. Ya kan? Maka selama bulan 10 huranya perempuan itu tidak boleh diganggu. Tidak boleh ada kata-kata lamaran daripada salah satu orang yang lain. Jelas ya, maki banjit kakak payah preh le. Baru kena iaitu boleh lamaran secara terang-terangan. Ataupun iddah talak bain, talak habis. Talak 3. Sirau rina getalik le sirau urang agam. Maka dia berlaku masa iddah. Jika dia dalam keadaan haid maka 3 kali suci. Jika dia dalam keadaan monopos, ditalak oleh suami, oleh kakeknya, dia umurnya 62 tahun si ibu ini. Maka si perempuan yang ditalak oleh si kakek umur 70 tahun, dia beriddah hanya 3 bulan. Karena dia sudah sampai dalam masa monopos, iaitu 62 tahun. Faham?
Ataupun dia tidak haid sama sekali, mulai dia kecil sampai balik dia tidak pernah haid. Umur 30 tahun ditalak oleh suaminya, maka dia juga beriddah cuma 3 bulan tok. Faham? Faham kan? Ya. Yang punya iddah sebin. Ataupun iddah raj'i, itu pun tidak diperkenankan untuk lamaran. Ya, iddah raj'i pun. Iddah raj'i ini adalah seorang isteri yang ditalak oleh suami 1 ataupun 2. Artinya talak yang boleh kembali lagi oleh si suami. Dalam masa iddah itu dia juga tidak boleh ada lamaran apapun. Boleh kan? Maka yang perlu kita ketahui, sirah perempuan yang ditinggal suami dalam masa iddah, kemudian ya, Mas Bri, terima kasih. Kemudian yang kedua adalah sirah perempuan yang ditalak talak 3 oleh si suami. Kemudian yang ketiga adalah perempuan yang dalam masa iddah talak raj'i. Ketiga-tiga ini tidak boleh ada yaitu lamaran dengan secara terang-terangan. Ya, benar. Nampak kan? Ya, Mas Bri, terima kasih. Kapan tunggu Fir? Tunggu Abrar? Oh. Benter dong kadang galak ke janda tu. Mana egop kah hana lipuk kah hana li suaminya ngejandanya yang galak lirau ni. Hanam daleh apa salah memang galak ke janda. Ni tam kahwin dengan janda kah jelas janda kan? Tam kahwin dengan gadis galak tentek kah? Gadis so galak tu. Galak janda apa galak gadis? Oh kapalo tu. Nyan. Dari lu semua get. Ya. Kah, nyo masalahnya lentep pertanyaan tak buka, tapi mio yang menyangkut ngonyo je insya-Allah. Ini masalah lamaran le. Mio ingin bertanya, maka tentang masalah lamaran boleh mio je tuan jawab, mio hanjit tam tangguh. Mami masalah lain tu tapi tempon tu hotel dah baca kitab supaya baik tinggal kitab urungnya. Ya, terima kasih yang ka mendukung. Tampak kau berapa? Ya. Yang kajilah. Kemudian wat tasrih. Keban yang kekena dengan tasrih. Nah, lafai sarih. Lamaran secara terang-terangan apa itu? Yaitu ma yaqta'u bi raghbatin fin nikahi ka. Ya, lamaran dengan secara terang dia sudah pasti kepada lafaz yang tujuannya untuk menikah. Apa? Contoh seperti kata engkau, ya, seperti katanya lil mu'tadah, uridu nikahaki. Aku bermaksud akan menikahimu, wahai perempuan. Maka tidak dibenarkan jika berlaku pada 3 orang yang tadi. Perempuan yang baru meninggal suami belum habis masa iddah, perempuan yang telah ditalak isteri 3, ditalak oleh suami 3 dalam masa iddah, kemudian dalam masa iddah yang satu lagi itu talak raj'i. Tidak boleh ada lamaran secara terang-terangan. Contoh, uridu nikahaki. Aku bermaksud akan menikahimu, wahai perempuan. Tidak dibenarkan. Nampak kan? Jelas kan? Ya jelas. Yang harus kita ketahui supaya baik kita terjadi dalam keadaan haram dan dosa itu. Tidak boleh dengan lafaz syarat jelas, yang pasti untuk menikahi, tidak boleh. Pocit boleh disindir. Ia berlaku bagi 2 orang. Perempuan yang ditinggal mati suami dalam masa iddah belum habis masa iddah. Yang kedua, perempuan yang ditalak 3 dalam masa iddah belum habis masa iddah. Maka boleh pergi seseorang laki-laki kepada dirinya kemudian menyindir sebagai lafai khitbah, lamaran, sindiran boleh. Jadi yang baik takkan long kena menikah
dengan roh nyambe. Puji yang boleh sindiran boleh. Ya, nampak? Jadi boleh sindiran. Wayang kiwa dan menikah akannya si perempuan tadi. Ya, dan menikahi ia ta'ridu ma la yaqta'u bi rughbati fin nikah. Jadi makna sindiran adalah sesuatu lafaz yang tidak pasti dengan kegemaran pada menikah. Jadi hanya pasti tujuan untuk menikah. Nah, di lafaz-lafaz yang tak keun bak tinang kan lafaz yang terkhusus kepada untuk membawa laki untuk menikah. Bal yahtamiluha akan, tapi muhtamil ia, boleh jadi ia akannya nikah, boleh jadi tidak. Mana contohnya? Ka qaulil khatib lil mar'ah, seperti kata orang laki-laki yang melamar kepada si perempuan, rubba raghibin fiki. Ya, banyak sekali orang yang mencintai dirimu. Yang contoh ji. Ramai tak orang yang galak ke kata. Ya, di leurina kampung di. Baik ke omah ramai tak orang yang galak ke leung. Hanya menunjukkan bahwa lafai sindiran daripada lamaran ataupun pinangan. Rubba raghibin fiki. Ya, jadi banyak orang yang suka kepadamu. Letak orang yang galak ke kata hai nang hai. Kena menikah dengan ron ni. Yang miotoh orang lain baik kata tem lewe. Nyan adalah perbuatan yang dosa. Haram hukumnya. Haram meminang di dalam masa iddah dengan secara terang-terangan. Akan tetapi jika dengan cara sindiran diperbolehkan. Lagi contoh no rubba raghibin fiki. Banyak sekali orang yang suka kepada dirimu. Maka boleh. Dan tinang pun kagak tepu. Maknanya kagak alam marlun secara sindiran, tidak secara langsung. Artinya tidak secara terangan. Salam. Kebang kada berolong. Ya, maya janda mentang ubut nana pom bahasa sindiran Nabi. Ya, janda api ubut. Yang hanam pom kakak hanam pom. Yang penting katanya kan ketika melamar tidak boleh dengan cara yaitu secara terang-terangan. Ya, masalah haji hanam pom boleh. Jadi tak pernah habis masa iddah. Pernah habis masa habis iddah baru. Yang kajilah goda. So cik puno komen hana ada. Mungkin nya bit ka kurang puno sean. Ya, yang yang kedua, perempuan yang sedang iddah dalam talak 3. Sedangkan talak raj'i ini tidak diperbolehkan, baik dengan lafaz sindiran ataupun dengan lafaz terang-terangan, tidak diperkenan. Amal
Mina maka boleh hukum je urus baik tak layan. Itu sabit di atas dua pembagi. Ya, rupanya kedua adalah perawan. Ya. Saya dengan janda adalah manzalat bikaratuhu biwat'in halalin aw haramin, adalah seseorang kadadi sogot menurutnya ente tak jauh pertanyaan. Nya tak nya le.
boleh dipaksa ghaira mautu'atin biqubulin. Yang cara pertama adalah tidak pernah berhubungan suami istri walaupun yang halal ataupun yang haram. Yang haram lagi contoh betina. 3 bulan pernah dilakukannya. Yang berarti syarat yang pertama. Empat. Syarat hero ayah jika paksa anak inang untuk bernikah paksa. Yang pertama syarat ji uri inangnya baik pernah berhubungan baik secara halal maupun secara haram. Kata boleh? Syarat yang kedua. Syarat yang kedua wa antazawwaja bikafain bimahari mislihilm. Yang kedua mesti dikawinkan dengan kafain, dengan yang sukufu. Ya, dengan yang kafaah kan, dengan yang sepadan. Jadi si darah barunya berkahwin dengan tirau ragam yang sekufu dengannya. Ya, syarat yang kedua. Mereka kedi berkahwin dengan hana sekufu, hana sah nikah. Hana sah karena dipaksa, karena paksa, karena paksaan. Maka mereka kedi dipaksa mesti dipenuhi syarat-syarat ketentuannya. Yang pertama, urinang yang tidak pernah berhubungan, yaitu pada kubul baik secara halal ataupun haram. Yang kedua, yang dinikahi itu adalah dengan laki-laki yang sekafah. Yang sekufu dengan dia, yang sepadan dengannya. Dan yang ketiga bimahri misliha, dinikahkan dengan mahar misil. Mahar misil, makna mahar misil mahar yang perempuan yang kagak piju ke anda pegat teman. Ya. Dalam doa buat penting ya. Zina gadis yang berzina yang dipaksa menikah tengku punya yang gadis hanya yang kamu tina hanya le yang tetap jika kira janda. Mia kagak kira janda hanya le tak paksa untuk menikah. Faham kan? Bulughi
wa izniha. Nutqan la sukutan. Punya janda tidak boleh bagi si wali itu bapa ataupun kakeknya sekalipun oleh menikahinya si janda kecuali baru boleh ba'da bulughiha, setelah iaitu baliknya terkedijih anak mit mentang yang payah pereh balik leh. Kemudian wa izniha, dan payah itu dengan izinnya si janda tersebut. Punya hana izin lanjut. Dan izin pun tidak boleh dengan diam. Izinnya nutqan, iaitu secara bertutur. Mesti tak dengar babah haji hilang tengok. Pu naik hehehe gekeng-keng ya kabar deh. Tapi punya janda tidak boleh. Janda mesti izinnya nutqan, secara bertutur. Bergepegah berarti. Ya. Nampak kan? Nah, yang penting supaya baik silap dan tersalah. Ya, jadi ada masalah boleh dipaksa, ada yang tidak diperbolehkan tu dipaksa. Harus minta izin daripada janda. Cuma yang paling lah mana? Li urang sebahagian memahami bahawa mia jandanya hana payah li wali, nya pun salah dalam memahami. Gadis ataupun janda bak pecit yang perlu iaitu mesti minta izin daripada si jandanya untuk tak kahwin lom. Ya, hana izin daripada janda maka tidak sah nikahnya. Apa? Hongko ini? Ya, jadi kan hana perlu wali, ladong apakah hana perlu wali? Mia getanya ka jandanya hana payah wali le je menikah ju. Ke mana menikah hana wali? Je menikah ke roh apakah? Yang ka ilhak boleh berulang ka pegah menikah ke roh. Ke cara ada menikah ke roh tu. Maka walaupun janda tetap pakai wali. Cuman yang beda aja part beda, menye perawan walaupun hana gelakai din tetap sah. Jadi masalah khitbah kah selesai. Kibannya kan khitbah, kemudian yang jita khitbah, kemudian yang yang diboleh khitbah secara sindiran, yang yang tidak diperkenankan untuk khitbah secara terang-terangan. Ya, kemudian perempuan dibagi dua, ada janda, ada perawan. Yang janda kiban kali jelas benar, yang perawan kiban. Dan ketentuan dalam menikahi pun juga ada. Yang bikir, yang mentang perawan boleh dipaksa dengan syarat-syarat paksa, sedangkan yang janda tidak boleh dipaksa, mesti minta izin daripada si yaitu si perempuan ini. Mudah-mudahan yang tentang masalah udah yang beri buah kah? Sinya katanya kanal alhamdulillah. Jadi kanal yang raya kajak bakmin gelasa. Ya, kanale tengku pak dayahnya di Payaraha Pesangan Birun ya.
lewat Kapolres Biren simpang Cik Ju naik water ju. Lebih kurang 2 kilo lebih biu. Mana tambah lah insya-Allah tambah. Rencana 8. Nya tabah mah 8. Mantap kadang tu na dua boh dah tahu doa hukum kan. Gelas amin. Yang kemudian keban pun nak kena temu yang orang. Kuat berar. Mana? Pada ni ana. Lemah tak tu. Berada al-hayaul ilmi bi su'ali. Hidup ilmu itu dengan ada pertanyaan yang hana pertanyaan hana udah ilmu. Maka al-hayaul ilmi bi su'ali. Di hidup ilmu itu dengan ada pertanyaan. Tapi baik tujuan ya teh-teh gure. Nyokok teh gure banjar. Baik kejauh punya, baik je kejauh berak ngak king inan. Hanya ngan ka hanje ni. Kami memang hana je ataupun tak kena klarifikasi. Silakan. 2 saksi suami, isteri dan ijab dan kabul. Salah sabah hana maka hana sah nikah. Jadi baik mentang-mentang kajanda kaji menikah ke dah hanje tetap pakai wali. Cuman yang nak beda pak puno moyo janda payah gelak kaidin ke menikah le wali. Moyo bikir moyo perawan gadis tidak perlu izin, boleh dipaksa dengan syarat-syarat itu paksa yang kalau disebutkan lika penuh. Ya, menan. Gan insya-Allah. Tengku giban yang termasuk tanya durhaka dengan urang si. Durhaka dengan urang si ana taat. Sesuatu yang tak lakukan perkataan, perbuatan ataupun isyarah kita yang dapat menyakiti urang si, itulah durhaka dengan urang si. Kahek gua bilang ke keun bak tanya nya ai kagila long tha tu rung keun nya gila tu nya bet apa kah oma long be ayah takut de durhaka long gila-gila rot nya nek bangai keun bom jadi makna durhaka sesuatu pekerjaan ataupun kelakuan ataupun perkataan yang dapat menyakiti hati orang tuanya. Moyo hana sakit hati hana apa-apa. Mu gila je moyo hana sakit hati hana apa-apa. Mo. Contoh kagila long tha barung nya tha. Tak gila ju dia gua nyan yang ke bah maksud ya lona siga kresu ngan mak gure kiban gure siga tu long pernah resu tu nyan langsung bagah-bagah ne telefon menyo ron jo menyo to langsung bagah-bagah ni laki maah insyaallah dengan laki maah kemudian urang syik dan rida minta doa kepada dirinya insyaallah urang syik tanya yang namanya ke anak tetap gue maafkan dan geridai. Yang lagi namanya bagah-bagah ju baik le petrip. Yang memang dorang tengah jino ju ne telefon laki maaf bak urang syik yang mungkin kali heret turun. Ya, jino le ju baik petrip kali je Napoleon ju. Kali Napoleon TikTok ju le ni minta telefon urang syik laki maaf ju le. Nya putus Otok pantun
agung pantun leng ruji ka bala ka seot hai punya anak ka seot keun yan berarti seotnya nana pupu yang inti je punya tak ate je ke ha ka lagi gegila mana punya gegila hana je tak ate hana doraka ya musuh urang si tak ate ke anak gara-gara urang si nya salah faham pada sesuatu naga kira yang tergantung. Memang salah paham, berarti kitanya tetap berusaha untuk pujelah begot bak urang si supaya baik salah paham. Tak pegah katanya bak urang si kau lagi maksud ji hai mak hai ataupun ayah hai. Ya, jadi semampunya terjelaskan supaya urang si baik salah paham ke ni. Salah sih berarti nya hana kira durhaka karena salah paham nah. Jadi tetap dia katanya mencari celah dan mengutarakan maksud keinginan katanya baik tempat salah paham. Nyalon menyeret suat tu urang si ikut apa hati. Mangat itu baik terjadi mangat terjaga kehormatan katanya baik ruh dapu maksiat. Ya, kemudian lagi dalam hadis dia pula hadis ujung hadis yaitu tu'alibuka wa tu'alibuha. Kamu dapat bapak bermain dengannya, dia dapat bermain denganmu. Paham? Yang tujuannya nah pada bawahnya tujuan yang menan. Mamnya tujuan lain memang istrinya ridha, silakan anak pupu. Kadang isteri nyampi katanya gem doa juga katanya kadang urang kaya. Yang mati-mati urangnya nah harta ilung kaje tit. Mana lah kira-kira buka kerja. Man. Hotel tu. Dan keban berarti. Jadi yang urungnya kat getun lah siat. Dan dapat hotel asal silakan kadang nak temanyang. Ya, tapi sang karena hotel ka sempit ya, tapi mentang baik le tak waktu ke nyopo ya tengku mesti lako tanya keun ke gedanyo ceringengkah baru hana karule kibannya ceri ngankah baru hana karule kebang ke keun ci tega tu ya dan uku laki di dalam lelaki ya kemudian te uku dan ada telepon laki doa bak urang si supaya gedanyo di udit dalam donyanya bergebi kemudahan baik dunia dan akhirat insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Kamu murid cit tengku, ya, murid. Ya, insyaallah. Gure suami hana sembayang umur 43 tahun selama perkawinan 27 tahun. Leh kali selingkuh istri sudah ya ada nama hana menyalahi dengan syariat. Masalah urusan nya urusan Allah adalah karena katanya hana tanggung dosa yang tinggal. Gambar kan? Masalah yang selingkuhnya urusan yang cik katanya kalau tapi
sihat tapi hana gede hana masalah nya urusan kan tanya tetap ada isteri koknya tapi yang terkedi hana kira nafkah hanya kalain nya hak don untuk ya apa ya pasah atau ataupun yang kagila ka penyakit supak penyakit juzam ini maka boleh perkara-perkara yang boleh pasah maka silakan jak pak hakim untuk ya pasah tapi punya alasan gara-gara hana sembahyang gara-gara yang selingkuh maka tidak diperkenankan untuk pasah dan hana sah pasah ya, walaupun don dusta ini wajibuni Allahumma ighfir li wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira ya kan doa kepada urusi insyaallah ya bahasa Arab Melayu bahasa Arab baju urang inang ke ubah lelako hana ceri padi trip urang inang nyan jit ge mengkawin lain ke bang ke ubah lelako hana ke ceri nya ke ubah lelako hana ke ceri berarti hana ke ubah makna ubah ka ceri nya menyata ke di hana ke ceri nafkah na ke kira tabe nya tak orang permoh kan selama-lamanya bambas haji dapat mang ciri ngangkah hana karule pun hari nikah kadang kalau lagi anan kuciri ngangkah kadang kan ciri nhân ta lẻ nhân là phai mon trăng là phai của đường chỉ ta lầm đợi lên đợi ta cả lần lầm chỉ đi ngăn cả dosa ini lah kau yang tanggung punya penyakit tupak je pasal je punya penyakit tupak. Nah, dosa penyakit punya tupak je pasal. Yang wajib atas lakonnya iaitu leh gejuk wajib nafkah sabah tu wajib itu giliran qasam keun dalam bahasa kitab wajib juk bergiliran malam kang yu jak berhubungan makna gilirannya kan jak hubungan benar saja waktu malam hina mak rumahnya kan itu jak berhubungan ya menan masalah hana berhubungan hana mdaleh ya Waalaikumsalam. La mayarida hana pu mayarida hana dotha la ko mayarida li promoh yang hana guwawonyen nyen hana pupu ya memang narida nah, karena arida saidul akam ridanya pangulekum ya tunggu arsya terima kasih wela ingin dimtang kupu mana la ko hana menggerau kan kau lain insya-Allah nanti kadang boleh jadi berat lembak kana mudah-mudahan berat lembak kana gure punya kali dapat sah je rujuk punya rujuk dalil sah dalil dua dalam masa iddah je ke rujuk anak payah menikah baru. Jadi punya pasah boleh kembali dengan cara menikah baru. Ya, nyamanan.
Tapi pre habis masa idah le keban hukum menyo siro isteri ka mati ratha ngan lakau karena sifat dan keangkuhan dan kelakuan mati rasa. Ya, keban mati rasa ni long pe nampu mati rasa pu. Ya, pu mati rasa nagala ali. Hanya siro isteri tetap berusaha untuk itu cinta pada suami, menanti suami untuk cinta kepada si isteri. Lako hana temayang kan lagi bui ke pegah. Danyo rela tu tapi geli tu tingkat ke bui. Hana pu nunggu hendra. Ya, tetap masalah urus agam hana temayang urusan rau kan. Yang soleh ambek atai ka lepeng ka je atai kana belanja ka bare hotel treng motor patu mikilat baje mujah hanya kaje nya hilung lebu ka lagi nya ujung-ujung cukup je ka masalah. Jadi carilah orang-orang yang memang saleh dalam dunia dan akhirat insyaallah lagi kan. Masalah harta sama-sama nanti akan sama-sama li orang agam tetap berusaha. Ya, nampak kan? Ya, lagi anji. Jadi payah fikir-fikir awal. Ladum cik kalau ke le urang cik hanya abek ngan bang yan. Ilung bungang bang yan cik. Abak ganteng, sebab lepeng. Lebu jeno ka. Temayang han taputan, otak kanan ne ka poh-poh katanya. Baru terasa tu. Maka oleh karenanya dari awal mula, boleh perti hana temayang kan? Maka jin jeno gok yang hana temayang kakak wajib terima. Terima katanya urina tetap itu jina Buddha kan muhalilnya dalam bahasa kita muhalil. Urang tukang pahala tirau urang ina kai taluk leh le lakau. Nyan abih masa taluk leh nyan kabih idah taluk leh urang ina yang ngim kawin ngau lain le. Le kawin ngau lain kemudian diwatak le urang lain berhubungan suami isteri. Le berhubungan sama suami isteri iaitu naik taluk lah mi taluk le suami lain. Le taluk suami lain pre habis masa idah dengan suami lain lah. Le nya baru nikah balik dengan suami yang pertama. Nya makna jina Buddha berarti. Ya, nusyud yang bagi urang ina yang hana itim melayani suami berat dosa nusyud sampai malaikat dan makhluk-makhluk yang lain gelaknat atas orang yang nusyud selama belum tamkin kepada suaminya, golong kembali kepada suaminya. Masa hana wali nikah berarti hana sah punya hana wali nikah. Kecuali itu dengan syarat-syarat memang ju'uh wali, ghaib wali, boleh itu tahkim itu bak kuaket, bak kuah, silakan. Watai ke tingkat ke bui. Geli apa le orang kau. Ya. Hanya geli ke bui kadang. Kadang cik mangap. Merompok apa geli tu. Ka dile tengku berget, ka asar ni nah. Hana tak tupu, hana sembayang karena hana jadi tak tupu sembayang ke mbak pacaran. Ya, jadi ke mentek agak benarkan pacaran kan. Jadi urang syik ketanyo ge selidiki, ge yang mbak urang pun saleh urangnya pun ajak beuk bek mau masjid bak beuk bak drah pihang tim, bek pegah beuk badai leh. Beut di malam Jumaat 3 malam Minggu 3 mudeh dah menata. Nyan perti munan-munan dak cok melinteh. Maka kengkah hana budoi. Ya, memang kan mesti bergejak daya. Artinya benarlah gejak bergelahlah farduin. Nya yang penting tahan. Ya, menanji sembahyang. Ya, tungkunya suami tanya guyujak tanya kiban gu ho guyujak. Ya, guyujak kiban ya. Jelah lah Cina budaan kibannya kalau jauh pensalah Cina Buddha tanya. Tungku punya men kaleh pelu. Puro. Nyan darah istihadah na fosa berhubungan suami isteri na dosa. Dalam darah istihadah na dosa.
Maka urang-urang yang pekan keluar darah yang hana pre-pre, yang payah gekira lain tu dalam masa darah istihadah hana je. Jadi hanya bunga-bunga yang belanja wajib gekira ali suami tu. Phone guyu jak gak habisnya hana guyu balik li ke bantanyo. Maksudnya guyu jak masalah phone puno yo. Hana mea guyu jak ura tapung ya awak bak mah dia ke. Yang mena geni tak le jatuh tak le. Yang lafaz kinayah ke tak le kinayah. Ya. Kaputa balik ke tu atau ke ban nyen memang getaya hanya jak. Nya memang guyu jak nya pada tayang le. Yang kibar maksud ni ujak long tu bila rumah pun tak le bukan menya geni tak le parti dia tinggal preh masa idah menya hana geni tak le hana tapu padi hanya jak pu jak mai tanya nya nai tu karena em bengeh mungkin di ancam kampai menya ujak hana ni tak le hana jatuh tak le. Ya. Maka katanya payah tahu lah mbak suami tu. Ya, bubuk kau tak kena tajuk teman. Pak suami tu tu. Ya. Igak imita adu lako hana lako di. Tanya yang kanan tak apa baik. Wa rumah lagi. Wa tak mujud tak mesra dengan suami ro ya. Dan paju rujak ya. Paju bandrek tegagau tepuk pulaunya musim hujan lagi yo. Tabah permoh haji bandrek tegagau luar. Baik permoh ni hek bubuk rumah tapu tak merempok. Tengku kagese tanya wate bengeh ge hei urang-urang si nya nak jelas lah putra maksudnya mah hek cip yang typing tu ibanda Aceh perumoh gop iba jak baju mi so gure ke ban nya je yang perumoh gop nyo lang long pegah tanya perumoh ro iba baju mi caluk mi ayam penyet ayam macam-macam ayam dunia yang lengkap kan. Ya, baik promoh go apa urusan dengan promoh go. Ya, promoh do. Hai atu sembahyang azan hat. Azan hat. Tun sembahyang le. Misa ke kun le suami ni jak horat ni gedehnya. Jadi dalam masa idahnya mia idah talik satu talik dua ya. Nya payah kira nafkahnya, nanti nafkahnya terhutang kepada suami. Mia kabeh masa idah aku pun nafkah lom. Kaji tam kawin lain lagi tanya. Ya. Masalah haji dengku gagu usir tanya dari rumah. Bawayan nan ni tali oten uthelo mayana nit berarti jatuh tali mayo hana jatuh kabeh enan hana kira nafkah kan